Oke. Kali ini saya akan memberi makan burung hasil tangkapan kemarin ya, Bro. Aduh. Burung ini hasil pikatan kemarin, masih grepak-grepak kayak orang stres. Ini di belakang saya ada manajer. Kali ini aku ya makanya. Saya lah. Kali ini saya akan memberi makan burung ini dengan cara dipaksa. Dipaksa, guys. Dipaksa biar enak, dipaksa. Burung ini pancawarna pauk, kalau di sini sebutnya burung pauk. Cantik bukan? Kayak ibu kamu cantik. Saya akan memberikan jangkrik, dimatiin dulu jangkriknya, Bro. Ini burung sudah 3 hari. Saya setiap hari kasih paksa makan, tapi selalu disediakan di dalamnya juga tuh. Lihat ini. Ya seperti biasa kalau dipaksa itu dicelangapin, dibuka mulutnya. Dia mau. Langsung digini-giniin. Tuh, mudah kan? Ini agar burungnya tetap nggak kelaparan. Soalnya kan burung ini belum mau makan sendiri di dalam kurungnya. Iya. Saya kasih makan paksa aja. Pak. Oke, ayo bisa mainan lagi. Iya, boleh. Yuk. Cukup 3 butir aja, guys. 3 butir. 3 ekor maksudnya. Apa ya, Pak? Ngelap. Ya, nyelap. Wow. Mati. Saya kasih paksa aja daripada dia lapar. Apa itu rambutnya? Kasihan sebenarnya ini. Kasihan. Makan. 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 Lulus. Oke, gitu aja, guys. Pak. Pemberian makan secara paksanya. Ayo jangan ya, apelin. Pasti bisa lah pokoknya. Pak. Udah.